martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami, natoktong mga ramoti ngulu nami sahat titukyon. Tuhan nami, tangi honon nami mahatam na bediay. Uka marohanami Tuhan di bagasa todim tod di parbadia, asa takas suatu sihami, jala takas huhanguluhok kami, hatam na bediay. Amen. Horas madihita sa luhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita minggu dihita, ima di minggu reminisere, tersurat di buku Pesalmen bidu 27, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat onom. Tapahiu ma di bagasar rohata, songonom ma dido. Ede sian si David. Jahoba do panodangiku, dohot hatuauku, tungi sema habiaraku. Jahoba do partano batoan ningoluku, tung midai sema au biahaton. Molo tung ro aka parjahat mangarongrongau, naing mangaton sibuku. Aka si sosak au, dohot akka musuku, gabe martinggangat donasida, jala marragean. Nang pe marhorokoron parangan akan na manukunau, dang dihabiari rohaku, nang pehehe parmusuon dopak au, sai pos do rohaku disi. Sadado nau hupangidohon sian Jahoba, sai ido hulului, naing mia nau di bagasa joro ni Jahoba, sa leleng mangolu au. Paida-ida hinadenggan ni Jahoba, dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai. Ai diodingi do au di bagasan udung-udungna di ari hinamago. Ditabuni do au di partano bunian ni udung-udungna. Tu dolok partano batoa do au di panakok. Asa madirgak uluku mida musuku, akka nahumaliang au. Jadi pelehonoku ma di bagasan udung-udung nai, akka pelean puji-pujian. Marede maau, huhut mamalu, parhinaloan, mamuji Jahoba. Ima sahatna. Huria nahi naholongan ni Tuhata, adong do sada berita naheama sa nabui taputihi gabe parsiajaran na macai arga ditongani nguluta. Somaldo di parsirangan ni taon madapot tau baru sai patupahon pertangiangan di pukul 00 ganup-ganup keluarga ni ruas ni huriata. Songonima nang sada keluarga ima keluarga ni inang opung burju. Jadi di acara pertangiangan ini ganup do nasida mangalehon panidangion dohot pengalaman ningolu. Lapatanna markilas balik manasida huhut marsisesaan dosa. Suang songoni nang pakirimonna tu tahun nai baru na mangihut. Sahalak sian yanakon ni inang opung burjui, pabuahon sada pengalaman nama satu dirina dohot tu keluargana sendiri. Tongon dinalahu karejo ibana manopang di sada bus. Alai di tonga dalan masama parmaraat tu nasida nasarobongan. Songonomma baritana mangihuton padok ni anak nai.
di parsitongaan ni tahun 2024 na salpui. Tongon di hari Kamis, masa do tuau sada musibah ditikiwor hatau tu karijoko. Manopang maau di sada bus rap dohot penumpang na asing. Top dohami penumpang di hati-hai di bagasan busi. Di perdalanan manopot karejoki, topuma mangarem supir namion. Lahu pasidik kon sahala dana natongon mabuat bola siat tongat dalani. Dung topu mangarem supiron, marguling-guling ma buson, laos madabu mahami tulobak. Sude mahami madok, tolong, tolong. Anggiat adong na manangihon, huhut mangurupi hami haruar sial lobangi. Tutu malua do dana kisian parmaraani. Jala laos ibana do paboahot tuna humaliang namasai. Gabe hatok mahami diurupi situan natoro. Alai yang gohami na dibagasa busi, sude mahami mangai namasai. Nadeba penompang dibuat tu rumah sakit, alai macai mabugang si tutu, pola haruar mudar. Adong penompang na pingsan, namuta-uta, adong nadang gursian bagasan busi. Tung sotar pabua betu tahe. Ninna anak koni inang opurjui ma pabuahon huhut tumatangis. Alai adong domanang piga hami penompang na sopola gudang bugang na luka-luka ringan. Hola si majujuk kudo na mermudar ala hona kaca ni busi. Alai dang pola parir huhilala. Alai yang gonade banari nunga dibuan nasida tu rumah sakit. Supir nama buah busi pe tipuldo si majojakna ala solot di setirni busi. Mulak maau tu jabu dang pola hutorus sobelau tu karejo. Upaboa mana masai tu inata dohot tu ianak kokku. Sude manasida tu matangis jala tarilu-ilu ala manigor sahat do beritai tu nasida diobasi. Anggo di rohana sida nunga doho tau dibuat tu rumah sakit jala mangai si tutu. Marroa maaka hobar balok hobar jabu majalangi hau huhut dibahen boras sipir ni todi didok. Pir matodi mamang ninna. Alai anggo au doho tinata doho tudak danaki hudok matu nasida. Bai majolo tangiang inang asa tadok mau liate tu debata ala malua au sian parmaraani. Songoni mana boy upasahat tu tongat-tongata pangidoaku di basa-basa ni debata nah hujaloi ido uban na boy hita pajupang di tikion. Ima didok mangujungi hatana di ajarai. Huria nahi naholongan ni Tuhatta. Songonido nang namasa di ngolutta ganup. Adong doi las ni roha. Jala adong doi ju ni roha. Di ngolu ni keluarga marsasa halak. Dohot di ngolu ni akka ianakon. Alai dohonot tama. Mauliate ma di debata alamonang dohita diragam ni hamaoloni ido ubaina bui hita mangolu sahat tutikion jala pangiduata anggiat sai dipadimud-dimud debata hita jala dipadau hita sian nasa ragam ni parmaraan aku ni gudang doakan atas akapi di uduk ni pardalanan ni ngolutta.
Hakana toras marsita-sita asa dapota kerejo ya nakonna. Marsita-sita asa sidung persikolaan ni anak konna. Hasorangan ni danak akka ya nakonna naung mardongan saripe. Dapota kerejo akka na sa dapota kerejo. Akka na mardongan saripe na so dapotan hagabion marsita-sita. Tibu dililiti adorna. Akka pertiga-tiga makirim asa dapota pangomuan na denggan. Akka partani makirim gabe na niula sinur na pinahan. Akka parkarejo pemerintahan do swasta makirim dapotan pangkat na tibo. Naik golongan dohot tabani sinamot. Tutu lado na boy hagwarak kita ganup marsada-sada hobar tu hadiriota asa anggiat tulus saluhut nai totu dang tarpangasau kita manangaha sadok tutuhani mahita mangalu-alu jala marhab porusan ai ibana do haroruan ni nasa nata sakabi akup ni ikotok tong dohita mangula marusaha kerja keras toktong semangat dan sukup holan na martangiangi di jabu hape dang mula-ulaun alai ikom martangiang huhut mangula huhut martangiang ora et labora huhut dibagasak karinggason mangulahon akka si ulaota si ganopari manangaha pe ulaun na pinasaha ni Tuhani taha molete humai jala ta ulahon mardongaton ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Panidangion si songonima toktong na pinangido ni turpuk jamitata sadarion. Manada jala mangokuhon pabahinan ni debata ditongani nguluta. Molo tajalo dohot tadai pe akasilas ni roha dohonot tadoi sian Tuhan Jehovah. Molo tabulus pe akahamaolon alai dang diloas debata hita madabu tu jorgong ni si polisi. Sai malua jala martua do nama jo goar ni Tuhani. Dilehot debata do akka alus ni tangiang ni halak na jauh-jauh tu ibana. Dohot na say toktong marpakirimon di nguluna. Nunga jumolo parpesal meni madai huhut majaloi. Ido ubahen na di pabua ibana pengalaman na nagabe di hati dakon ibana ditonga ni turpuk jamita sadarion. Panodangiku dohot hatuauku tungi sema habiaraku Jehovah do partano batoan ningoluku tung mida sema au biahaton hita pe jalo otta doi ai nunga tapapos rohatta tu ibana nunga tok-tok kita marpanidangion di adopanna argado panidangionna nani dok ni parpesal meni tu hitagano sirado tatta mai sipata macetorop doa kamu sutta nanaing madabuhok kita mabahit jorgong asa mau pita di rohana alai monang dohita molo debata di tonga-tongata jala sitok kita di adupan. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Holan asini rohani debata nabui tapangasahon di ngulut taon. Tungadong pedihita sinamot nang arta parsatokina dui. Dang tuki paluah kita sian parukilota. Dohot mangalo akamusuta. Ido ubay didok Martin Luther. Sola gratia. Holan mangasahon asini rohani debata. Sai dipangido parpesal menido
asini rohani debata asa malua ibana sian aka parmaraan dohot musuna. Ala dia itong ibana do Jahoba pardengga basa dohot para sini roha na marmahani nguluna. Ditangiang na dohot di alu-aluna didok ibana. Say tangihom maswaraku ale Jahoba molo jauh-jauh au. Say asima rohamida au jala alusiau. Totu ngolu partangiangon naing matoktong jupang di bagasan ngulutta laho mangalu-alu doho patariason ahana di bagasan rohat tabe bertumbuh di dalam doa. Lumobi dihita akan atoras toktong manangiakon anak kota ganupari ala murah-murado nuai tartait akai anak kota Tuhan majuan ni portibion gabe sipata maol nasida mamereng dia dolomo ni rohani Tuhani dia na hinasogohonna tabbani akapoda si pasahatotta tunasida unang lupa hita toktong manangyakon nasida ido panidangion ni sahalak bapak gereja na Margoar Agustinus didok ibana dang mago ianakon na say toktong tinangyakon molo maroja siya kaporseao dohita mangidoi patuluson ni Tuhanidoi alani i doho mahita di uduran ni palpesalmeni na say toktong manangi yakon maka tidak ko kaporsiota manang didia pehita maringanan. Huria na hinakolongan ni Tuhata makilalahu kinatabo ni parsaoran doho debata marhite-hite na mangalehot tiki manangihon doho mangguruhon barita nauli mangalehot tiki marminggu rotu pertanyaan songon natapatupa di tikion say adong do madok pola be baheno pertanyaan wik manang pertanyaan lunggu ay otik do naro alai dohonot do mauliate tu debata molo dilehot do pedihita tiki laho marsaur tu ibana marhite-hite aka pertanyaan wik aka pertanyaan lunggu na dipatupa di huriat tabe dalat tadoi marsaur doho majalo apul-apul siat Tuhani api doi tupad dohan ni parpesalmet diturpukon namandok sadado naung hupangidohon siat Jahoba say ido hulului naing mia nau di bagasat joro ni Jahoba saliling mangolu au paida-ida hinadingkan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai molo tabereng di piga-piga inganan dohot diluat na asing adong do nasoboi patupa pertangyangan songoni nang dohot parmingguon dang boy pajongjong gereja dang boy marpungu mangedehon edehuria dohot akka hamaolon na asing hape dihita nuaingon jongjong do gereja na macai uli adong parhalado na ringgas manguluhon parmingguon dohot akka pertangyangan wik nang pertangyangan lunggu da basa-basa ni debatadoi alani i bisa dilehot debata dihita tiki manangi katana tapar haseyang ma huria na hinakolongan ni Tuhata alai naing maboto otta dada holan hanguluan na ditanoon na talului doho do ngolu sogoti ima ngolu sisa leling ni leleng na hangoluat di banua gijang napi narade ni debata dihita Tuhan Yesus do patupakoni dihita danga dong na asing danga dong haluau na asing ia soholat di bagasan Kristus Yesus anak ni debata alani i mana mahita
di akka poda haliluon na bui makarhari dohop manigay hapor siaota tu debata di bagasan Yesus Kristus. Manang piga minggu nai pesta honot tama pasyon marningot di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus tuhita. Hataridaan ni holong ni roha na macaibelgado pakokopon ni Tuhan Yesus tuhita marhite-hite silangi. Laos disima idaota hagogoon dohot tabelgaon ni huaso ni debata pamonakok kita. Huria na hinakolongan ni Tuhata marhite-hite pakokopon ni Tuhan idi hita malua mahita sian dosata. Sude dohita jolma perdosa na sodapot apinan dohot pamitorion di adopan ni debata. Alai marhite-hite Jesus Tuhatai di pitori dohita jaladang di pasobu hita mago abolong alani dosatai alani i adong madihita pengakuan dohot panol solion diaka hakurangan dohot dosa na taula di adopan ni debata huhut madok unang tung tabuni hobohim maradoponao unang tung tulak na posom di bagasan rimasmu matua hodo pangurupiku unang tung abolok konao jala unang tadik konao ale debatani hatuauku. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho debatani hatuau nami na toktong mamasu-masu ngulu nami di bagasan hahipason doho las ni roha na marharoroan siako. Ale Tuhan hatam paingoton jala mangajari kami. Tung manangahapi na hubolus sami. Tung manangahapi na huadopi kami. Di pardalanan ni ngulu namion. Holat tuho may. Hu pasahat kami. Jala hu alu-alu kami. Ay hodo mual ni pangurupion di kami. Amin.